Miembronan di prensa, bon tardi. Na nos comunidad Arubano tambe bon tardi. Awe sigur un dia cu a conmove nos tur. Mainta trempan, kere tot rond di seis ora y algo cu mi a haña yamada di Minister di Husticia, Minister Dowers, cu el a worde informa door di Procureur General cu lo tin un huiszoeking na cas di Minister Paul Croes y algun empleado di dje. Nos naturalmente ta considera algo asina como algo sumamente penoso, penoso pa e persona, penoso pa gobernacion di pais Aruba, penoso pa Aruba y nos ta kere cu ta importante cu na momentonan asina nos por duna nos comunidad claridad ariba dos tema importante cu ta sigura tambe e orden legal di pais Aruba, caminda cu ta importante cu tipo di investigacionnan asina por tuma luga pa doloroso cu nan ta, cu nan ta tuma luga den un forma independiente y cu gobernacion ta respeta tambe e independencia di autoridadnan cu ta encarga cu tipo di investigacionnan asina. Nos ta comprende cu el a bini a base di algun kehonan cu por a wordo duna. Detayesnan nos lo haya sigur mas despues, pero sigur algo cu ta pone nos tur naturalmente para keto un rato y pensa ariba e importancia di e stabilidad den nos pais. Nos a caba di bin for di un mision na Hulanda caminda cu tur e deliberacionnan a bay den e contexto tambe di e forma ehemplar cu Aruba ta posiciona su mes den Reino cu un vision cla unda nos ke bay y cu un dedicacion grandi pa eleva e calidad di bida di nos hendenan y pa duna contenido tambe na e orden legal cu tin den nos Reino y na Aruba mes. Pa e motibo ey naturalmente adicional un noticia asina ta conmove nos, ta sacudi nos. Nos ta desea tambe Minister Paul Croes hopi forsa na e momentonan aki. Nos ta haña importante cu husticia cana su curso y gobernacion respeta esey tambe, pasobra esey ta parti di e pilar importante di e separacion di podernan cu tin den un pais y pa e motibo ey tambe awe mi ta haña importante pa no simplemente emiti un comunicado, pero para kinan tambe pa duna nos comunidad e siguransa cu nos ta mira cu momentonan asina pa doloroso cu nan ta, complica cu nan ta, ta momentonan tambe pa Aruba demostra un bes mas e orden legal di nos pais, e confiansa cu nos tin den nos sistema hudicial y tambe cu e postura cu gobierno ta tuma ta uno di responsabilidad, uno tambe di solidaridad logicamente cu e minister envolvi, su famia, empleadonan cu na e momentonan aki ta pasando den e situacion aki, pero na e mesun momento tambe expresando e respet total pa e proceso legal cu tin cu cana su curso pa asina na final husticia prevalece y cu nos comunidad por continua cu confiansa den su orden legal, cu confiansa den su gobernacion y cu confiansa den un biaha mas con Aruba por ta den comparacion cu otro paisnan ta supera momentonan asina cu un sentido di madurez, un sentido di responsabilidad y di serenidad halto cu ta cuadra tambe cu e imagen cu nos pais tin tanto den region pero sigur tambe internacionalmente. Presidente Eman, di ki posicion esaki ta pone gobierno awor pa su posicion di señor Paul Croes? Mira aki ta un caso basta serio su cu hasta e autoridadnan di Hulanda ta involucra den dje. Mester bay tuma un decision como Primer Minister kico ta bay pasa cu su cartera den e proximo dianan aki? Ta kere cu ta un poco prematuro. Nos mester duna husticia tur su spacio pa cana. y e minister tambe su espacio pa den e dianan ki aki por evalua envergadura di e keho, di e situacion cu tin su dilanti. Pa nos tambe e noticianan ta hopi nobo y nos tambe tin cu bay analisa nan den e dianan aki cu e mesun sentimientonan cu mi a expresa un banda di solidaridad logicamente cu e colega y esnan envolvi, pero otro banda tambe teniendo e respet pa e gobernacion di pais Aruba, respet pa e independencia tambe di nos sistema legal pa esaki por cana su curso sin cu ningun momento tin algo di presion publico o politico ariba e proceso aki. Pero minister, den e caso aki bo tin asina hopi autoridad involucra den koki, bo tin Landsrecherche, FIOD, tur e departamentonan, mi ta kere da un momento, mi ta kere e autoridadnan ki ta bin for Hulanda bin kinan yega dentro cas di un hende zomaar, mi ta kere y dentro su oficina. Oficina di Gobierno e cas aki, e organo mas alto. Dus, e cas di Gobierno ta bay mantene toch e decision pa gena minister of. Mi ta comparti bo opinion cu e caso ta uno cu seguramente mirando cu ta trata di un minister y cu Ministerio Publico y autoridadnan a tuma e pasonan aki ta algo cu nos tin cu duna e seriedad necesario, pero na e mesun momento tambe mi ta kere ta importante cu e minister ta bayendo cerca su abogadonan pa haya claridad, hopi bes e personalidadnan mes tambe tin mester di un momento pa por inventarisa, averigua con e situacion ta na e momentonan aki. Gobierno ta tur tipo di cooperacion, habri tur porta si mester haci mas investigacion na e caso aki? Seguramente cu si. Kere cu esai ta algo esencial den momentonan asina, no unicamente pa nos por cumpli cu locual nos orden legal ta bisa cu nos sistema hudicial mester por traha independiente hasta ora cu bo tin gobernantenan ta e personanan cu ta forma parti di cualkier investigacion, pero tambe pa locual ta un pais caminda cu e orden legal di Aruba ta un di e temanan cu hopi bes nos ta worde acredita p'e internacionalmente, hustamente pa via di e estado di derecho cu Aruba ta, e independencia di nos sistema di corte, independencia di nos sistema di Ministerio Publico, Esakinan ta temanan asina esencial den e orden legal di pais Aruba cu nada cu gobierno haci mag di trece ningun momento na duda of stroba ningun proceso cu ta sali for di e autoridadnan aki. Lo pone su trabounan na un otro minister ku ta replase temporalmente. Mi ta kere ku esei ta hopi dependiente tambe di e siguiente oranan. Nos a komprondé ku minister Paul Croes lo ta bayendo serka su abogado e ora ei. P'e tambe ta hopi importante pa haña un klaridat di lokual ta wòrdu poni riba mesa na e momentonan aki i e ora ei lógikamente nos tambe ta haña informashon adishonal pa kualkier desishon ku señor Paul Croes tuma òf ku gobièrnu tuma tur mester ta basá riba informashonnan kompleto ku nos mester tin i pa nos ta importante pa wak kiko ta bin aserka den e informashonnan ku e minister mes a haña durante e momentonan ku a pasa awe mainta. Prome Minister a bisa ku esaki tabata un nobedat tambe pa Prome Minister di Gobièrnu. Ke men ku apesar ku OM ta bisa ku nan tabata lunasnan bezig ku esaki, presensia di di FIOD di Hulanda akinan, anto gobièrnu no tabata na altura ku tabatin un investigashon andando? No, e lokual ta importante ta ku ora ku Gobierno tende di temanan asina ku nan ta wòrdu poní di biaha den e konteksto di pone e minister na altura ku esaki ta wòrdu papiá ariba den areanan públiko lòs di kiko e departamentonan ofisial ta hasi i pa nos Mas ku un aña pasá tabata tin diferente rumornan, akusashonnan i ku mas ku un okashon tambe e minister a splika ku no tin nada den e kasonan aki. Ke men pa nos ta importante pa mira kon e proseso kana, pa mira kon nos situashon pa lokual ta trata e pais Aruba atendiendo ku un tema importante asina ta haña su kontenido ku bo ta duna rekonosimentu na dos prinsipio importante, inosensia di un hende te ora ku e wòrdu komprobá ku no ta asina, pero na e mesun momento tambe rèspèt pa nos propio institutonan, pa nos gobernashon, pa e outoridat moral di bo gobernashon i tambe pa tene tur espasio habrí pa esnan ku ta hasi e tipo di investigashonnan aki sinti pleno libertat ku ningun momento pa motibu ku ta trata di un miembro di gobernashon lo tin ménos spasio pa hasi nan trabou manera debe ser. Baha un rato pa wak kla e investigashon a tuma lugá i pa pone un otro hende na su lugá òf ta na gobièrnu pa disidí ku ta pidi el pa hala un banda un rato pa mihó di e investigashon aki. Manera mi a bisa mi ta kere ta importante pa nos tin algun ora mas tanto e minister mes komo Gobernacion haña e informacionnan tanto di locual e mes lo acumula den e oranan di mainta aki y tambe pa locual ta trata e proceso di por duna persona beneficio di duda den e sistema hudicial di pais Aruba y na e mesun momento tambe manteniendo integridad y e autoridad moral di gobierno intacto. Esaki ta e pasonan cu den e siguiente ora mi ta kere oranan pa nos ta importante pa por tuma e decisionnan den forma huicioso y tambe laga espacio pa e minister tambe por haya su informacion pa e tambe por cana e proceso aki den forma huicioso. Comienso di campaña electoral como lider di partido avp, con esaki ta cay y con e partido ta bay van e situacion aki op? No ta un situacion cu bo ta spera y desea ningun momento, sigur no den un campaña electoral, pero mi bisa bo berdad esey no ta e prome cos cu Bo ta bin na bo mente. Na bo mente ta un politico prometedor, hoben, cu un carera bunita su dilanti si e no a drenta politica. Awe ta den un situacion asina. Su familiarnan esnan rond di dje, tur hende, gewoon e sentimientonan cu ta wordo dolí den e momentonan asina, segun mi ta mas mas importante ku ku un elekshon. E elekshon ta bin, elekshon ta bai, tin bia nos ta gana, tin bia nos ta pèrdè, pero ta hoe wij blijven staan in de maatschappij, kon nos por keda pará den den komunidat ta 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 esensial i esei ta lokual mas ta den sentro di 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 e momento aki i Cu bo tin un proceso electoral, natural ta hacié mas interesante pa e debate politico, pero e aspecto humano cu tin envolvi akinan, e aspectonan di rechtsorde cu tin envolvi akinan, esai ta e temanan mas esencial cu e proceso electoral. E empleadonan ku ta sospechá di ta metí den e asuntu aki, nan sí por keda sigui traha òf nan ta. Señor Donker, un bon pregunta. Nos no a tende ku ningun empleado ainda nos no hay informashon ku a wòrdu akusá. Nos tende ku a wòrdu verhoord i Naturalmente tur esei ta informashonnan adishonal ku nos mester haña. Na momento ku bo tin e informashon ei ta e momento ku bo por tuma otro desishonnan. Ultimamente di e stafa na Seitar etc. No, mi ta kere ku e, mi no sa, pero mi ta kere ku e kasonan ta ta kombiná òf tin di aber ku otro. Lokual nos a komprondé den e kaso aki ku tin un un kaso di investigashon si personanan envolví lo a aktua. den un manera en pugna ku lei na momento di tuma desishonnan pa lokual ta trata ontheffing di permisonan pa medio di departamentonan. Miembronan di prensa, nos ta tin momentonan mas agradabel ku nos por ta para huntu kinan. Mi mes a premira un conferencia di prensa awe mainta pa duna un relato riba un biahe sumamente fructifero na Hulanda, caminda cu nos a papia cu e lidernan di fraccion di e partidonan cu probablemente ta bay forma e siguiente gobernacion, cu ta cuminsa cu Prome Minister Rutte, cu Fractieleider di D66, señor Pechtold, fractieleider di CDA, señor Buma, fractieleider di ChristenUnie, señor Segers, y tambe nos tabatin un encuentro un poco mas cortico, pero si di balor cu e fractieleider di GroenLinks, señor Klaver, y cu cada un di nan nos a papia ariba e gobernacion nobo, ariba e tono cu por bay adopta den e siguiente programa di gobernashon pa ku Reino den un forma ku ta bin mas klaridat ku nos lo bai traha dentro di e rechtsorde eksistente ariba e win-win opportunitiesnan ku nos ta mira den Reino. Nos a elaborá riba nan un biaha mas pensamentunan ku nos a trese padilanti komo gobièrnu hopi aña ku awor poko poko ta haña kontenido ku un TNO na Aruba, ku un Philips na Aruba, ku un Scheepvaartschool Rotterdam na Aruba, ku Port Amsterdam na Aruba, ku KLM na Aruba. Kada bes un otro di e institutonan importante di Reino Holandes ta eskohé pa establesé nan mes na Aruba basá ariba e filosofia i vishon aki i esei no a keda sin wòrdu notá na Hulanda, si boso por a sigui. Declaracionnan di e lidernan politico despues di e reunionnan, hasta Minister Plasterk na Arubadag tabata hopi elocuente y sumamente positivo ariba con Aruba cada bes ta supera crisisnan, Aruba semper ta cana dilanti y mi ta kere cu acontecimientonan awe ta pone nos den un situacion cu nos por mir'é como un momento di reflexion tambe y por ta un momento mas pa prueba e liña e liña consistente di Aruba di kere den e sistema di nos estado, kere den nos sistema constitucional, kere den nos rechtsorde y respecto e retonan keda mustra e stabilidad y e vision cu ta dirigi nos cu ta na final ta un bienestar general pa nos tur y esey mi ta kere ta algo cu Aruba bay ta acaparando respet cada bes pa complica cu situacionnan tabata ta cu nos a supera e crisis ney y mi ta kere den e caso aki lo no ta otro tambe. Ta un momento dificil, ta un momento cu bo ta para keto y tin un análisis profundo di algo cu ta sucediendo, pero mi ta kere e ta un momento tambe pa nos keda mustra e liderazgo di stabilidad, di consistencia cu e respet cu nos tin pa nos sistema di orden legal pa na final nos sali aun mas fuerte for di situacion pasobra nos a pasa un otro test pa complica ke ta den nos forma di lidera nos pais y nos pueblo. Masha danki. Hilario. No, mi no, mi no a lesa esei, pero manera mi a bisa mas di un aña pasá tabata tin hopi rumornan persistente. E tabata ta tema di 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 kombersashon, kiko ta kiko ta susediendo i e minister tabata na altura ku esaki ta temanan ku Pero den politica ta ta hopi di e temanan aki tin hopi bes y pa nos ta importante pa cada bes ora cu algo asina surgi cu bo ta atende cu nan y mira en berdad kico tin fuentenan di berdad of no berdad. I e minister ta wòrdu poni tambe den e posishon pa mes por atendé ku tipo di temanan asina rònt di rònt di su ofisina. Un biaha mas e ta un situashon ku ta rekerí di nos tur serenidat, rekerí tambe e komprenshon humano pa lokual e persona i su famia ta pasa den i na e mesun momento un rèspèt total pa e posishon di e outoridatnan ku ta hasi nan trabou dentro di nos pais. Un kos mas, Prome Minister a kabi bisa djis pa djis pa tene ko as clear as possible. Dus mas ku un aña pasá a atendé Minister Paul Croes ariba e tema aki, anto a puntr'é si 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 e e rumornan lo por tin algun base i kiko tabata su respuesta? No, mas ku un aña pasá tabata tin No e kaso spesífiko aki, kasonan ku ta wòrdu tresí padilanti i importante den e kasonan aki ta ora ku tin menshon di personanan ku ta traha rònt di ministernan kada bes ta importante pa atendé e personanan aki riba lokual ta sosodé i tambe hiba e kombersashon aki ku e minister ku ku pa ta na altura ku e tipo di palabranan, rumornan, Facebook manera Hilario ta bisa ta duna e tipo di akusashonnan aki i minister Paul Croes a bisa ku E lo atendé ku wak kiko ta bèrdat di e kasonan aki. I por ta, por ta, nos ta bai wak no, den e kaso por ta kuantu di e informashon ku awe tin, tin di aber ku ku manera ta bisa lokual a wòrdu publiká, lokual akusashonnan ku a wòrdu entregá. Mi ta kere si nos drenta den hopi detayes nos ta ya kaba. Sí. Konversashon aki no tabatin un follow up, no tabatin ningun konsekuensia pa e personanan riba kual a wòrdu papia? Esei Minister Paul Croes siguramente por duna mihó kontesta riba dje. Kiko kada minister ta hasi den su ofisina ora ku tin situashon asina, kon bo ta streamline òf bo ta atendé personanan ku neme ta kere ku. Sí. Prome Minister no tabata na altura di esaki? Bo ta duna e minister naturalmente tur e credibilidad y confiansa cu e ta atende cu un tema asina dentro di su oficina, su despacho. Pero despues no a atende cu esaki mas y cumpli bek. Como para? Na mas cu un ocasion e minister wak den Conseho di Minister tur bes ora cu temanan asina bin padilanti Ta wòrdu diskutí i kada minister ta bisa ora i bo sa, m'a chèk esei, m'a hasi esei, m'a hasi esei, m'a hasi esei. Dus. I esei a tuma lugá tambe? Segun mi ku sí. Segun mi ku sí. Segun Prome Minister ku sí? Sí. Alright. Dus, pa nos miembro di prensa importante pa nos keda kada rato hopi sereno den den nos huzgamento i pero tambe ku manera nos a bisa e responsabilidat tambe pa laga un proseso asina kana su kurso manera debe ser den un estado di derecho. Dus pidi e miembronan di prensa tambe pa koperá ku esei den e sentido di nos responsabilidat konhunto. Nos por konfirmá tambe di gobièrnu ku gobièrnu tambe lo hasi meskos periódikamente relashoná ku esaki lo duna briefingnan konstante riba e situashon di parti di gobièrnu? Sigur ku si. Nos ta kere ku ta importante pa nos komunidat keda kontinuamente na altura pa asina nos por en todo kaso tin e trankilidat ku pa kompliká ku e tema ta Pa difícil i doloroso ku e ta, ku e ta wòrdu atendí na e forma di mas serio ku por tin. Den tur situashon difícil, tin tambe e responsabilidat pa por mustra e forsa, e prinsipionan, e balornan ku ta hasi ku bo por demostrá kon bo ta superá asta e momentonan menos placentero asina y den un forma cu henter comunidad por tin confiansa tambe cu Aruba tin e madurez pa atende hopi pais ta pasa den e cosnan aki no tur pais ta sali asina fuerte for di e pruebanan aki. I mi deseo ta ku nos si ta sali hopi fuerte for di e prueba di un momento kompliká asina, dunando un biaha mas komprobashon di Aruba su forma i sigur e gobernashon aki di atendé ku temanan asina importante. Nos a mira den pasado ta surgi diskushonnan ku Ministerio Públiko. Nos ta kere ta importante pa nos Ministerio Públiko tin tur espasio pa hasi su trabou i na e mesun momento tambe kòrda ku e persona i e personanan ku ta e momentonan aki ta den e investigashon ta gosa tambe di e forma responsabel di nos tur pa atendé ku nan reputashon i nan posishon tambe den nos komunidat. Masha danki.